Helo, dyma'r newyddion ddiweddaraf am y coronafirws gan Pobl yn Gyntaf yn Cymru. Mae dau newid wythnos yma. Dylwnwch chi weithio gatref os ydych chi'n gallu. Os na ydych chi'n gallu gweithio gatref, gallwch chi gael profion I defnyddio gatref bydd y profion yn dweud o a oes coronafirws ormoch chi neu ddim. Gallwch chi gael y profion gan eich canolfan brofio lleol. Bydd eich cyngor lleol yn gwybod ble mae'r canolion prof. Mae'n ail newid ar gyfer pobl sy'n byw gyda rhywun sydd ar system immuniaeth 1. Mae hyn yn golygu na fydd eif corff yn gallu ymladd yn erbyn y coronavirus. Os byddant yn ei ddal, os ydych chi'n dros 16 oed ac yn byw gyda rhywun sydd ar system, immuniaeth 1 I bydd brechlyn yr coronavirus yn cael ei gynnig I chi. Bydd y brechlyn yn eich atal rhag mynd yn sal iawn yn sgil yr coronavirus. Cadwch yn saff.